Oh, aphrangsi kardom pajirlo, Time News Diphu kelang arat do-an aphan tame. Non neli kedo ladak Langnimso LP School alongsi dolo. Lasi neli ladak kopi pusi nanghumri nangkok ma, athe nanglitum aphan nangpaklang kangtung. Lasi labangso arong arat aphan neli chingki chethan padoji. Lake alanglitum kepu ateng pulotangte ladak chotun chodang ahem tame free si mate ladak ita ponlapsi kaprek ahem kekim dam pusi alanglitum lamthe pen vanglo. Lasi labangso alam klardak pen neli nanglitum aphan paklang-ikpo. Lasi alanglitum pen chingki chethan padopon. Tangte nangli men aphrangsi pachini ma? Neli men ke James Kathar, neli dak Langnimso arat lo. Tangte labangso ahem langdam pulotangte lake non thengdakdak si lapuson kaprek ahem kekim dam mate labangso ita pensi kaprek ahem kekim pusi ajahak atum pulo, lasi labangso alam klardak pen nangli pilo than. Labang ke laso ahem abang hala tingrak dak pulo, amat alangli abang laso contract keklemlo. Labang ke la amatsi ita, laso ita dak free pondak si hadak kimlo. Amat netum la SMC pu atum do, amember netum la SMC pu dolo. So abang chokche. Athe mo osomar atum aphan ladak tamari kecho kejun ketun kedang adim konatlo ketunpo. Pulo amat alangli abang pulo, lata neli chikim thudetpo, lapu le he. Ta alang chikim thudetpo ta alangliphan abang ke 2016 pen non anlo. Amatsi alangphan abang ke bisa sedelo. Lahelo ne armelo haku ke ne arme do, Joyram Bey arme do pusita tovar beng thumper ma, lahelo ne armelo puta bisa sedelo. Amatsi la inut inut amastor abang ke kachiplang anta hinu thuonglo, exam puri, half yearly porikha pipedet netum diya lo, Timung rong sor keton kelang tang ho. Ton ne ton tilo ne, lahai ta netum kroilaplo. Seta non aphoi abang ke, netum abang ke la inut amastor abang ke nangnelo. Rat atum aphan abang lo kethan abang ke aphi alamlo. Alang abang middle meet kopine an kipi abang ke aphi alamlo. Lasi alang abang ke totally amatsi klem, amatsi klemkledetlo. Lasi lake non amastor mata do, alangphan arju tame lake chetok phrong nang. Lasi alang ama mastor amatsi kechokche abang pulo apot, labangsi council sor aphan CEM EM aphan ta choningrilo. Nanglitum Langnimso arat aphan chinghon ra, la Joyram Bey inut aphan suspend ma kebiji, transfer ma bi, alanglitum adaito lo. Tangte nanglitum kedamtang la education EM Richard Tokbi alanglitum aphan memorandum alo pilo ma mate la Karbi Anglong Autonomous Council la CEM kehai Doctor Tuliram Ronghang alangliphan tame personal lapu kachetongdam lapuson nanglitum do? Nelitum avelang. Avelang. Avelang athe mane nelitum aso aphrang first namlo, Hamren abirta atum aphan pachinilo. Lasi alang la jisu ingsam chedi mane pulo. Ani chupaduk chedi mane pulo. Seta bang chupiduk thuthedetlo. Lasi nelitum abang already alu kado ba pinpur alu abang nelitum toklo. Amat nelitum alu ke MAC lo ba EM lo Morsing Timung sar suder amatsi nelitum abang dam thekthedetlo. Dam thekthedetlo sitame nelitum abang non abang ke Doctor Tuliram Ronghang aphan tame chetongpo, Richard Tokbi sar aphan tame nelitum chetongdampo. Jala inut amastor aphan nangterek pitha pu choningri dampo. Lalo. Tangte nangli pungwen pulo, kedamtang tame alangli ke ladak exam tame padode pu labangso aphuthak nangli kopilo kepu kangtung ko? Alangli kipudam abang ke nelitum pulo half yearly exam pi pulo nangpipedet pulo. Pipedet pulo amatsi alang abang nangthaklo. Dongkamukam Archikang Timung arong asor atum abang. Nangton aret ke amat neke bang kaphere amatsi ne pi thekthedetlo. Lapu le he. Amat pipedetlo, amat ke osomar ta avedetlo, osomar ta lo than thedetlo, osomar ta dunia kam ta dolo mati. Amatsi alang exam pipedetlo. Lasi ko-an ahok ma nahok ma laso alam ta nelitum langlo he. Kopi apotsi alangphan keton ma ketonte ma, la ta arjulo he. Lasi laso alam ton tonte ke Dongkamukam la Archikang Timung arong asor si chinipo. Nelitum abang chinidundelo. Halatum si chinipo. Tangte, tangte kopi aphuthak si alangliphan keton pulo, alangli inut lo thandang abang aphan kopisi alangliphan rat atum, Timung arong asor atum keton pulo, labangso alam klardak pen nangli than pachini thai ma? Laso alam si aphuthak abang ke chu 2022 aningkan along klardak pen habe pinpu atum bisarlo ke. Bisar. Alang inut arloso aphan vandetlo, laso ajoine pusi alangphan hirilo ke. Laso pusi alangphan bisarlo, kedarlo. So laphan kabisar esek ta nelitum ladak alang ke class kepu vangvepinlo, lo kethan pu vangvepinlo, ta nelitum diyalo. Ta non amat nelitum ning kipung abang alang betai betai ongthu onglo. La ketun kedang ahem kephri dak rat alam karjuje meaning committee atum alam kekroikre ajoine lahai aphuthak kechechak un-e si nelitum pini arni abang ke nangtum birta atum aphan sitame nelitum nanghang nangkok. La. Tangte nangli amutpi alam kopisi kaningje kangtung labangso headmaster Joyram Bey alangliphan? Joyram Bey aphan neli mo amutpi kaningje kangtung alamthe aphuthak lahelo. Je alangli abang aphan abetai betai jongjung seta thanbomlo, pubomlo, seta alang ma arjujedetlo. Arjuje. Arjujedetlo, non ke Langmingso keduk arat pina. Keduk arat pi ajoine apotsi osomar atum ke ha Dongkamukam toidun un-edetji pu ajoine apotsi alangliphan chupubom chupubom ta alang ma nangkroikredetlo. Pulote neli le neli osomar theroi pusita hala kachingman osomar abang thethedetlo pi. Hatum keduk amatsi nong chetoidun thai avedetlo. Lalo. Laso apotsi, lason pulo tangte ke rat atum abang ta nangtum pi apotsi master aphan pu ahedetlo. Manu nangdirak hai nu nangpudop. La-an ajoine masi pulote neli ta rat aphan charlu nangkok si rat ajoine apotsi pini abang ke rat pen thurpak si alangliphan dak pen phlung nangpu pusi rat atum ta pudak. Tangte labangso Langnimso LP school along teacher abang ko-an do? Dak Langnimso along ke single teacher inutvet hadi. Pen inutvet, la ta netum kroilo, inutvet. Amatsi alang ke BLO, nani neta dam nangkok, lahai ta netum kroilo he. Seta kekroi ke ason ongthu, ong amat non abang ke kroithu chedetlo. Lalo. Je alangli abang ke, ne beson puta than kangkelo, sang, son pen apor avelo puta than kangkelo. A school si vang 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 avelo mati. Vang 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 avelo. Hala bang bang Pator Sing Phangcho ahut, pen ha Joy Sing Sena atum kethan ahut ke dak nai na seta 60. Ba 60 le pupe ta 45 student do, bang pikar apho, lahai osomar acharli do. Pator Sing Phangcho kethan osomar atum ke, ajahak atum ke bang engineer kepass atum ta dolo, amat pini ne kepass atum dolo. Joy Sing Sena master kethan osomar atum bang pining bang higher secondary ta pass et etlo. Alang ethon abang ke 2016 pen an abang ke avedetlo. Langdam pulo tangte, LP school along tame teacher ke along tin tame banghini bangkethom lapuson dokok tangte ladak ke bang inutvet. Lasi labangso aphuthak nanglitum la Langnimso arong arat pen kopisi kipu kangtung? Teacher nanglang pu tong kipu kangtung? Netum teacher nanglang, netum lalo, netum master ako anung kaprek nangtoi nangpo hadi. Sir atum ba la council aphan netum choningripo, ba local MC aphan choningripo, nangpetoipo. Nangpetoipo, pen ba nangtoipo. TET kepass osomar atum nangtoipo pu la di, TET kepass osomar atum aphan nangtoipo pulo. Amat ladak abang ke enrollment, a student abang pu atum abang he. Ka maintenance abang la non keklem abang ke chokche det amat vangno daklo. Lasi lam non abang ke seta to ave ave nang seta kapevang aphan netum bor-i. Labang. Tangte nanglitum akemang abang ke labangso headmaster aphan abang ke mo nanglitum pulo, kaprek a teacher tame nangpo pu. Mo tame labangso nangpo pu aphuthak tame nanglitum la labangso teacher abang ke nangnelo, kaprek si nangpo pu, ya ta nanglitum kipudam kangtung? Mane la inut la Joyram Bey pupu inut abang ke netum nangnelo. Athe anung kaprek a master atum si, alangtum council sir atum aphan netum choningri dampo, alu pipo, pen non la birta ke alangtum theklongpo, choningrilo, alanglitum prapjin pen kaprek a master nangketoiji aphan, la inut a master dak pen kephlungji aphan, alangtum council sir adai tu chen nangpo. Mane netum abang ta hoitu dam tong kethe det tahai, bali tong ne det tahai, netum dak keduk kelak arat pinak, lasi alangtum laso birta kelong pen, council sir tame cheroktok pen, la Joyram Bey aphan abang ke, alangtum prapjin pen bisara, anung kaprek nangtoi aphan netum choningri. Nangli labangso school along kopine kacherapdun do ma, mate kopine arpu do ma nangli? Oh, neli dak member. Kalang de. Dak mini member. Committee along member. Pen dak ada netum local MAC Morsing Timung ta member. Netum member sangselo. Pen ke la member ado atum an seta pini abang ke netum chikroi sar si. Heri alangliphan abang ke dak pen kephlungji aphan kabor-i. Tangte ni nangli abang ke ladak kopisi nangli labangso school along kacherapdunlo? Neli ke han an ketundun. Mentu aden pen lo? Ketundun aningkan dolo neli. Ningkan dolo di. Tangte labangso aphrang nangli ketundun ahut pen ta labangso ahem lapuson ma? Lason ahem me-et. Me-et. Iya, amat me-et ahut pen seta la non la Joyram Bey nangthanlo pu pen ne. Tunte pin. Tunlongde pinlo di. Tunlongde pin. Asang nanglele pu tong alangli kipu ma? Asang nanglele council pen nangpipe pusi nangpu. Tangte non abang ke labangso ahem abang ke langdam pulo tangte avedetlo, tangte laso aphuthak nangli kopilo pupo? Neli ahok pen seta nangchikim pinang pu la master si amethang si pidaklo mati. Ahem hingno pusi ta ita hingno ne hala ating si kehingno chot mati. Hala ating le larpon ta thangthe mati. Ne ita si pidaklo ke hala tu. Ahem lo chinine le ke tu ahem nong ne buyam derlo. Nangli men abang pachini ma? Neli men ne Budina Katharpi pu. Nangli ladak school committee along president nangli kopisi kipudam kangtunglo labangso teacher aphan? Neli ladak kipudam kangtung ke alangli ta neli president ahin meta alangliphan choningri bomlo. Athe dak papi ho adim penak nangli class nangver tu pusi alangliphan choningrilo. Seta alangli abang narjuju narjujeje amatsi non abang nelitum si sakdinlo, anpen alangli ingthakpo single teacher. Amatsi neli ke BLO akam ta do pupu Sarva Shiksha pen ne lahai meeting dun nangkok nangli kangchinidun ke pupu neli chipu seta. Seta anke abatai ongthu ong amat dove ta nangchinidun det lahai. Amaster si, amaster lo la. Pujalo, lasi neli kachiningri kangtung abang ke non master inut nangpithu asonte. So, ansose dak school mesenji pusi neli nanglitum aphanta nangchiningridunlo. Tangte muhet inut banghini atum pulo, master ke nanglang pu, aphi tame labangso headmaster abang ke nangnelo pu, aphuthak nangli president hoi pen kopisi kipudun kangtung? Neli ke lasi mo pen neli pulo. Mane alangli abang aphan ke school vangver nangji puta pubomlo seta na juji det ti mati. Amatsi rat pen si Chinglai sir alam lo lasi la alangliphan abang ke nangnelo, anu kaprek a teacher lo ingtoi iknon. Si nelitum rat pen abang kamathalo. Nelitum committee pen ta lasonsi kamathalo. Kamatha ri matha nangli men dang lo pachinidun. Neli men ke Ram Teron, dak school managing committee a president iklo.